سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وصلى جميع الأولياء وعلى معشر غير سابقا ورحيبا وصلى سيدنا عبد العليم وصلى سيدنا محمد الشربيني الخطيب ثم إلى جميع الأولياء إلى كل حسن عبد العظيم سيد سليمان وإلى أصول وفرح وخصوصا جميع طلبة pondok pesantren Anwar Dzakaran Unsa rahmatullah alaihi. Allahumma jahrum ibadika as-salihin bi jahi sayyidina Muhammad wa bi haqqi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا جلد الكلب والخنزير wa juludul maitati tathuru biddibaghi illa jildal kalbi wal hinziri. Biar sambung. Wa juludul maitati wa juludul hayawanatil maitati tathuru biddibaghi illa jildal kalbi wal hinziri. Semua kulitnya bangkai itu bisa suci dengan cara disamak, kecuali yang tidak bisa suci illa jildal kalbi wal hinziri, angin kuliti asu wal inziri lan celeng atau babi. Illa jildal kalbi, angin kuliti asu wal hinziri lan ciling. Kalau kulitnya anjing dan babi, fala yathuru moko ora iso suci. Fala yuthirohu moko ora iso nyuciaken hu ing jildal kalbi wal hinziri adabgu opo nyamak qat'an kelawan pasti. Kalau kulitnya anjing dan kulitnya babi itu sekalipun disamak tidak bisa suci. Alasannya ini li'annal hayata fi ifadati thaharah ablagu minad dabghi wal hayatu la tufidu taharatahu. Li'annal hayata karena satu ni urip fi ifadati taharati ing dalem paring faedah suci. Fi ifadati taharati ing dalem maidai suci, ing dalem awe faedah suci ablagu iku luwi sanget luwi kuat minad dabghi tinimbang sama minad dabghi saking nyamak. Wal hayatu utawi urip iku la tufidu iku ora maidai opo hayat taharatahu ing sucini jildal kalbi wal hinziri. Itu alasannya bahwa kulitnya anjing dan babi itu tidak bisa suci dengan cara disamak atau tidak bisa disamak, walaupun disamak tetap tidak bisa suci karena hidup itu alasannya hayat itu lebih kuat, lebih banyak ablag lebih kuat daripada nyamak dalam kesucian. Lianal hayata fi ifadati tahar ablagu minad dabghi. Kalau hayawan itu hidup, bukan hanya kulitnya saja yang bisa suci dengan cara disamakan. Umpama sapi hidup, maka sifat hidupnya sapi itu dalam membentuk kesucian bukan hanya kulitnya saja suci dengan cara sama, tapi dagingnya
suci, tulangnya suci. Jadi hayat itu lebih lebar, lebih luas dalam membentuk kesucian, dalam menyucikan benda atau sesuatu dibanding sama. Kalau sama itu kan hanya kulit tok kan. Bangkai itu kalau disama bisa suci. Tapi kalau daging masa bisa disama? Berarti debri menyama itu lebih kecil, lebih sempit sekupnya. Apa? Nah, lebih kecil. Tapi kalau hayat, kalau sifat hidup, bukan hanya kulitnya yang bisa suci, yang suci itu. Tapi dagingnya suci, tulangnya suci, hatinya terus suci. Tapi kalau sama kan hanya untuk kulit saja. Kulit kalau disama bisa suci. Tapi kalau hidup, sifat hidup bukan hanya kulitnya saja yang suci, tapi tulangnya suci, dagingnya suci, ususnya suci, limfonya suci, hatinya suci. Itu maksudnya li'annal hayata fi ifadati tuhar ablau. Sekupnya lebih lebar, banyakan sifat hayat sih bisa suci nih, saya suci itu. Tapi kalau nyama ya hanya kulit tok. Kulit kalau disama bisa suci. Kalau dagingnya tidak bisa kan, tulang tidak bisa, limfonya tidak bisa. Tapi kalau sifat hayat, kalau hayawan itu hidup, maka yang suci bukan hanya kulitnya, hatinya, kulitnya, tulangnya dan seterusnya bisa. Itu maksudnya li'annal hayatah ablagu fi ifadati toharo. Wal hayatu utawi sifat urip, wal hayatu utawi urip la tufiduh iku ora maida ya po hayat taharatahu ing sucini jildal kalbi. Walaupun anjingnya atau ini anjing itu hidup kan kulitnya najis. Jadi sifat hayat itu sifat hidup tidak membentuk sucinya kulitnya anjing. Odi mate kulitnya tetap najis. Oleh karena itu kalau kulitnya anjing atau babi tidak bisa suci melalui disama. Wa kadzalan iku koyo kalbu, artinya sama-sama tidak bisa suci walaupun disama, ma utawi hayawan tawallada kang metu apa minhuma saking kalbih lan hinzir. Wa kadzalan iku koyo kalbi ma utawi hayawan tawallada kang lahir atau kang metu apa ma minhuma saking kalbi lan hinzir. Anaknya terus kebobol terus ke bawah cucu ya, anaknya lagi tetap itu tidak bisa disama. Wa kadza ma tawallada minhuma au min ahadihima, utawa saking salah sijini kalbi lan hinzir ma'a hayawanin tahirin serta hayawan tahirin kang suci. Ada kambing sake itu ya. Apa bahasa? Kayak bahasa Madura ya. Apa meneh sake itu bahasa Indonesianya? Ada kambing perempuan apa betina di sake bi pate laki. Apa sake itu apa bahasa Indonesianya sake itu? Mencak kan sake ya. Apa bahasa Indonesianya? Atau singkat begini, ada kambing apa maksudnya? Dijima ya. Apa? Bahasa kan sake ya. Ya ada kambing, sake anjing gitu aja lah. Kemudian lahir kambingnya itu. Nah, itu namanya satunya suci, satunya najis. Itu tetap anaknya itu tetap tidak bisa di kulitnya tidak bisa disama gitu aja. Apa sake bahasa Indonesianya? Ada ya, ada bahasa Indonesianya. Apa? Mencak Madura antara kama malaki nasape kan gitu ya. Nah, bahasa Indonesianya apa malaki itu? Hah? Tidak ada ya, tidak ada. Jadi kaya, bahasa Madura itu kaya berarti. Bunyian Cak Madura. Apa? Malaki ini isake. Ada anjing, ada kambing, isake anjing, pas lahir. Lahirnya lahir apa? Baik lahir itu anjing atau lahir kambing, maka kambingnya itu, kulitnya kambingnya itu namanya matawallada min ahadihima, berarti tidak bisa juga disama gitu.
min hayawanin tahirin lima kana keterangan dzukira kanden tu turupama isinya ma dzukira itu di annal hayata fi ibadat taharati ablagu minad dabugi itu lima dzukira ai di annal hayata fi ifadati taharati ablagu minad dabugi udah itu sekarang wa admul hayawanatil maitati wa sya'ruha najisun wa admul hayawanatil maitati wa sya'ruha wa qarnuha wa dhufruha wa dhilfuha najisun wa admul hayawanati utawi belungi pira-pira hayawan al maitati kang mati wa sya'ruha lan rambuti hayawanat wa qarnuha lan sunguni apa sungu itu kandu wa qarnuha lan sunguni hayawanat wa dhufruha lan kukuni hayawanat wa dhilfuha lan teracai hayawanat apa dhilfu itu kokotnya itu bahasa Jawa bener teracak wa dhilfuha lan kukuti lan teracai hayawanat kokot bahasa Indonesianya dhilfu itu bahasa Madura bahasa Indonesia juga apa non sampai saya beber sini ya. Kan kokotnya man karo bahasa Jawanya teracak entah bahasa Indonesianya apa lan dhilfunya wa dhilfuha lan teracai atau kokoti hayawanat iku najisun iku najis wa admul hayawanati utawi belungi pira-pira hayawan al maitati kang mati wa syaruha lan rambuti hayawanat wa qarnuha lan sunguni hayawanat wa dhufruha lan kukuni hayawanat wa dhilfuha lan kukut atau teracai hayawanat najisun iku najis tulangnya, rambutnya, tanduk ya bahasa Indonesia tetap tanduk, kuku, terus yaitu teracaknya itu kokotnya itu semua najis. Liqaulihi ta'ala krono dauni Allah Ta'ala hurrimat alaikumul maitatu waddamu. Hurrimat den haramaken alaikum ing atas sira kabeh apa al maitatu apa batang waddamu lan geti. Wa tahrimu ma la hurmata lahu wa la darara fihi yadullu ala najasatihi wa tahrimu ma utawi ngaramaken barang la hurmata lahu kang ora ono kamulyanan iku mujud lahu kedima wala darara lan ora ono bahaya iku mujud fihi lemah mengharamkan suatu yang tidak berharga, yang tidak bernilai dan tidak ada mudarat, tidak ada dampak. Ya dulu iku nutuaken apa tahrim. Tadi kan diharamkan, dinajiskan. Wa tahrimu ma utawi ngaramaken barang la hurmata kang ora ana kehormatan kemuliaan iku mujud lahu keduima. Wala dororolan ora ono bahaya, ora ono dampak atau doror, ora ono bahaya iku maujud fihi ing dalem ma iku ya dullu nutuaken apa tahrim ala najasatihi ing atase najisi ma sesuatu yang diharamkan itu berarti barang itu najis. Sesuatu yang telah diharamkan maka pengharaman itu menunjukkan atau diharamkannya itu menunjukkan bahwa sesuatu itu hukumnya najis. Seperti tadi itu apa? Porno sya'ru itu. Wal maitatu sekarang sudah selesai. Apa maitah itu? Wal maitatu mazalat hayatuhu bi ghairi dakatin syar'iyyatin. Yang disebut atau yang dinamakan bangkai itu wal maitatu utawi kang aran batang ma iku hayawan zalat kang ilang opo hayatuha opo uripima hayawan yang hilang hidupnya dalam kurung mati
wal maitatu utawi kang aran batang ma iku hayawan zalat kang ilang opo hayatuhu opo uripima. Bangkai itu hayawan yang hidupnya hilang dalam kurung mati. Tapi matinya, hilangnya hidupnya itu bi ghairi dzakatin syar'iyatin kalawan tompo sembelihan syar'iyatin kang bangsa syara. Bi ghairi dzakatin kalawan tompo sembelihan syar'iyatin kang bangsa syara. Itu yang dikatakan bangkai make beli walaupun disembelih. Walaupun ibli tapi cara menyembelihnya tidak sesuai dengan tatanan syara, maka walaupun mati disembelih, hayawan itu dikatakan bangkai atau maitah. Umpama disembelih pakai apa? Umpama tak pakai leding, pakai apa? Tembak umpamanya. Tak tembak masuk kan enggak? Nanti di belakang mungkin ada. Itu, jadi bangkai itu hayawan yang matinya tidak disembelih dengan secara syara. Fa yadkhulu fil maitah, masuk juga disebut maitah. Fa yadkhulu moko mlebu fil maitati ing dalem batang ma opo hayawan la yukalu kang ora kena den pangan opo ma. Tidak bisa dimakan idza dzubiha tekanan disembelih apa ma. Fa yadkhulu moko mlebu fil maitati ing dalem aran batang ma apa barang la yukalu kang ora kena den pangan apa ma idza dzubiha tekanan disembelih apa ma. Apa yang tidak bisa dimakan? Ular, ya. Ular itu termasuk bangkai. Karena malah yukal walaupun disembelih secara syara. Kenapa? Karena malah yukal, karena termasuk hayawan yang tidak boleh dimakan. Berekai, buaya itu termasuk bangkai kalau mati, walaupun matinya disembelih. Wis wa kadzalan iku kaya yadkhulu masuk bangkai, wa kadzalan iku kaya yadkhulu ma utawi hayawan yukalu kang den pangan apa ma tapi idah tallah takalane cacat fihi ilma syartun opo siji syarat min syurutit tadqiyati saking piro-piro syarati nyembelih. Karena sembelihan syara itu ada syaratnya. Harus pakai leding, harus mariknya putus apa? Cirinnya nyambung cukup pege, ada di takrib itu ada di belakang itu syarat-syaratnya. Wa kadzalan iku koyo yadkhulu, wa kadzalan iku koyo maitah atau wa kadzalan iku koyo yadkhulu fil maitah ma utawi hayawan yukalu kang den pangan kang kena den pangan apa ma kambing, ayam. Ayam dan kambing itu juga bisa dikatakan maitah, bisa disebut bangkai apabila idah tallah tekalane cacat fihi lemma syartun opo siji syarat min syurutit tadqiyati saking piro-piro syarati nyembelih. Juga termasuk atau disebut bangkai hayawan yang bisa dimakan dagingnya apabila penyembelihannya tidak sesuai dengan syarat-syaratnya atau satu saja syaratnya kurang, maka walaupun hayawan itu bisa dimakan maka termasuk bangkai. Ajem, kan mun ajem lake itu biasanya harus hati-hati, kalau udah ahli jangan nyembelih ayam lake itu karena cilin itu makin keluar ya, ditarik keluar biar tak masuk ke dalam. Karena kalau udah ada putus berarti ikhtalla syartun min syurutit tadqi, kurang syaratnya satu, walaupun itu hayawan yang bisa dimakan sekalipun disembelih tapi syaratnya kurang maka itu termasuk bangkai. Maki ajem tak boleh kenapa? Karena penyembelihannya kurang syaratnya atau menyalahi syarat-syaratnya. Kadabi hatil majusi
koyo sembelihani majusi wong kafir sembah majusi kadzabihatil majusi koyo sembelihani wong kafir majusi walaupun disembelih ayamnya tapi yang menyembelih majusi maka itu tidak bisa dimakan atau termasuk maitah atau bangkai. Wal muhrimuh lisayyidi wal muhrim lan wong kang ihram lisayyidi maring beburon ya orang ihram tidak boleh apa tidak boleh memotong hayawan wal muhrim lan koyok sembilan wong kang ihram lisayyidi maring beburon wis sudah wa ma dzubiha bil admi wa nahwihi wa ma ini belum tidak bisa berarti batu kalau pakai batu wa malan hayawan dubiha kang den sembelih poma bil admi kelawan belung ayam disembelih pakai tulang tulangnya tajam tapi pakai tulang maka ini termasuk maitah wa kada madubiha umpama atopnya kan wa kada lan koyo iku maitah atau yadhulu ma utawi wa malan hayawan dubiha kang den sembelih poma bil adm kelawan belung wa nahwihi lan sepadani adem hajar ya pakai batu pakai bambu itu termasuk apa bangkai karena alatnya itu tidak memenuhi syarat kan syaratnya harus pakai apa pisau yang tajam wis tak nama boleh itu dia ya pakun tak bisa ya pisau dia di mana di tempat jauh dari keramaian cari pisau udah ada yang ada besi ya tetap tidak bisa ya iya wa ma tu berarti wa nahwihi dan sebadani adem tak boleh berarti sekarang wal juz'ul munfasil minal hayyi kamaitati dzalikal hayyi masih hidup diambil dagingnya hayawannya hidup kalak dagingnya itu wal juz'ul munfasil utawi juz bagiannya hayawan wal juz utawi juz utawi sak bagian al munfasilu kang pisah minal hayyi saking hayawan kang urip sape kalak dagingnya kerak itu namanya yang diambil itu nama juz'ul munfasil minal hayyi saking hayawan kang urip sapi kalak apa kang ngalak 1/2 kilo tadi cukup kerak kok kang apa kang yang diambil itu namanya juz'ul munfasil minal hayyi gimana hukumnya itu hukumnya kamaita tidzalikal hayyi utawi sak bagiani hayawan al munfasilu kang pisah minal hayyi saking hayawan kang urip iku kamaita tidzalikal hayyi iku koyo batangi mengkono hayawan kang urip maka daging tadi yang diambil itu sama dengan bangkainya sama dengan barang mati itu gimana caranya ingkana tohiron wa tohirun wa ingka ini bahas najisnya ya wa ingkana tohiron wa tohirun wa ingkana najisan fa najisun ingkana lamun ono apa hayyi tohiron iku suci ya fahuwa tahirun moko utawi juz'ul munfasil tahirun iku suci ini membahas sucinya jadi daging tadi yang diambil dari sapi dari pukang dari pokang itu bahasa Indonesianya pantat dari pantatnya sapi tadi itu yang hidup itu kalau hayawannya suci berarti daging yang diambil itu juga karena sapinya suci maka daging yang dipotong yang dikerak itu juga suci. Ingkana lamun ono apa hayyu tahiron iku suci fa tahirun moko utawi juz'ul munfasil tahirun iku suci. Wa ingkana najisan wa ingkana lamun ono apa hayyi najisan iku najis ya fa najisun moko utawi juz'ul munfasil iku najisun najis. Kalau anjing yang diambil dari pantatnya itu ya maka yang diambil itu juga najis tergantung hayawan yang hidupnya itu tergantung hayawannya kalau hayawannya masih hidup suci maka yang diambil itu juga suci begitu sebaliknya
li khabari ma krana ana hadisi krana ana hadis li khabari ma kuti amin hayyin fa huwa kamaitatihi atau li khabarin krana ana hadis atau gitu kalau dimudhafkan jadi bayan li khabari ma kuti'a krana hadis rupane ma kuti amin hayyin fa huwa kamaitatihi atau li khabarin krana ana hadis rupane hadis ma kuti amin hayyin fa huwa kamaitatihi ma utawi barang, ma utawi daging, ma utawi barang kuti kang den potong, kang den alap upama, makna majes. Ma utawi barang, ma utawi daging, ma utawi barang kuti kang den ketok upama min hayyin saking hayawan kang urip. Fa huwa moko utawi ma kuti iku kamaitatihi iku kaya badangi ma. Sama dengan bangkainya. Bahwa mongko ima kamaitatihi iku kaya badangi makuti kamaitatihi iku kaya badangi hayyin gitu. Ma utawi barang kuti akan den ketho poma min hayyin saking hayawan kang urip fa huwa mongko utawi ma kamaitatihi iku kaya badangi hayyin gitu. Bukan ma hayyin. Rawahu nyeritakan ing hadis al hakimu wa sahaha lan ngarane sahih hadis sahih sapa Hakim hu ing hadis ala syarti sahih ini netepi syarat Imam Bukhari Muslim. Itu dalilnya ini. Kalau dalilnya wal juz umum fasil min hayyi kama dari haji ini daging yang dipotong dari hayawan yang hidup maka sama dengan badannya. Fal munfasil minal adami sudah. Sekarang munfasil minal adami. Mesin kena mesin apa? Mesin kopi itu ya, mesin tepung, mesin padi itu. Mesin jari-jarinya kena mesin potong seperti adat saudara saya ini. Pakai mesin itu. Ininya putus ini kena mesin. Ngaltok, putus. Nah, gimana hukumnya itu? Ini wal munfasil min al-adami awis samak awil jarud zahirun. Wal munfasil utawi anggota kang pisah fal munfasilu moko utawi anggota kang pisah minal adami saking ana adam awis samaki utawa iwa awil jarodi utawa walang tahirun iku suci. Kalau anggotanya manusia putus atau pisah hukumnya suci atau ikan atau apa? Jarot. Apa jarot? Beleng. Apa beleng bahasa Indonesianya? Belalang ya. Wa min ghairiha lan utawi kang munfasil min ghairiha saking liyane adami. Awis samak awil jarot najisun iku najis. Wa min ghairiha lan saking liyane adami wa min ghairiha lan saking liyane adami najisun iku najis. Illa sya'run ini yang tidak najis umpama apa? Rambutnya berekai apa rambutnya? Apa itu? Sing malam itu? Musang apa musang? Musang ya? Tetap musang ya? Musang mati, musang ya? Pakun musang ya bahasa Indonesianya? Musang. Ranggarangan ya kan ada rambutnya itu ranggarangan itu ya mati kan itu najis itu. Illa sya'run angin rambut au sufun utawa wulu au risun utawa lar buluna au sufun utawa wulu au risun utawa lar awabarul au risun utawa ada yang risun itu mana bulu kasar. Awabaril makul illa sya'run angin rambut au sufun utawa wulu au risun utawa wulu kasar awabarul makuli utawa wulune au risun utawa wulu kasar awabarul makuli utawa wulu kasari hayawan kang kena den pangan. Kalau itu fatahirun moko iku suci bil ijma'i kelawan sepakat yang ulama.
illa syarun angin rambut au sufun utawa wulu au risun utawa lar ya bulu juga au risun utawa lar atau wulu kasar au barul makuli utawa wulu kasari hajawan kang kena den pangan fatohirun moko iku aran suci bil ijma walau notifa minha au untifa walau notifa sanajano den bobuti apa cabut bukan ngaltok bekuan hilang sendiri, tak ngaltok tibi tapi cabut tidak apa-apa. Itu hukumnya suci. Walau nutifa sanajanu den bubuti, apa den bubuti itu? Ibut-but. Walau nutifa sanajanu ibut-but opo sa'run ila akhirih. Au nutifa sanajanu den bubuti opo sa'run ila akhirih. Au untafa utawa den cabut juga sama ini. Awin untafa utawa den brodol jawabane cabut juga opo sya'run ila akhirih. Qala ta'ala dawu sapa Allah taala tidak ngaltok tibi tidak jatuh sendiri tapi budi cabut ibut putih itu tetap dihukumi suci. Liqala ta'ala dawu sapa Allah taala wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasa wa mata'an ilahin wa min awsafiha lan saking wuluni an'am auba wa aubariha lan pira-pira wulu kasari kan beda Allah karo jelim karo bodo kasar kan buluna ini aubar yang kasar itu wa aubariha lan wulu pira-pira wulu kasari an'am wa ash'ariha ya sama lan pira-pira apa rambuti an'am asasan hale dadi pekakas wa mataan lan dadi hale dadi bondo apa mataan ya pekakas juga ilahin maring wongso nirusa ilahin hingga mangsa nirusa wa min aswabiha lan saking pira-pira wuluni an'am wa aubariha lan pira-pira wulu kasari an'am wa asyariha lan pira-pira rambuti an'am asasan hale dadi pikakas wa mataan lan dadi mata hiasan mataan lan hale dadi mataan hiasan ilahin hingga mangsa rusak wa huwa utawi qauluhu ta'ala mahmulun iku den tanggungaken wa huwa utawi qaulu ta'ala mahmulun iku den tanggungaken alama ing atase barang itu alama ingat sebarang ida itu ya apa itu alamade apa itu bacanya itu alama ingat sebarang ida ukida gitu ya alama ingat sebarang ida ukida tang dan alaf apa syaar gitu ada alifnya itu mungkin campur alifnya itu alama wa huwa utawi qaulu ta'ala mahmulun iku den tanggungaken alama ing atase barang ida ukida takana den alaf apa syaar ba'da tadqiyati ing dalam sausi den sembelih alama ing atase barang ida ukida takana den alaf apa syaar ba'da tadqiyati ing dalam sausi den sembelih au fil hayati utawa ing dalam waktu urip urip alama ingat keterangan huwa tuhima al ma'hudu iku kanden weruwi. Jadi daunnya Allah Ta'ala tadi itu ditanggungkan hayawan yang diambil setelah disembelih atau diambil bulunya itu setelah apa? Pada waktu hidup. Walau sakakna fima dukiro, walau sakakna lamun mamang kita fima dalam keterangan dukiro kanden tututoma hawin fasolah halin fasolano to pisa poma min tohirin saking hayawan kang tohir au najisin utawa najis apa ini hayawan yang suci atau hayawan najis ada bulu mamang walau sakakna lamun mamang kita fi manum barang dukira kanden tutur poma halin fasolah ana to pisa poma min tohirin saking hayawan kang suci au najisin utawa hayawan kang najis bagaimana kalau ragu hakamna moko-ngukumi kita bitoharatihi kalawan suci ini apa hayawan najis apa suci itu di sini dihukumi suci li'annal aslah kono saat ini hukum kang asal
Lianal asla kono zatin hukum kang asal iku at-taharatu iku suci. Sekarang wasakakna fin najasa lan mamang kita fin najasa ing dalem najisi padahal yang asli barang itu adalah suci. Wal aslu utawi asali adamuha iku ora anane najasa. Wasakakna lan mamang kita fin najasati ing dalem najisi terus wal aslu utawi hukum kang asal adamuha iku ora anane najasa. Jadi kalau ragu apa ini dari hayawan suci atau dari hayawan najis, maka dihukumi suci karena yang asal suci. Sedangkan kita ragu dalam najis, sedangkan yang asal tidak ada najis. Bikhilafi ma law ra'ayna qit'ata lahmin. Bikhilafi ma kalawan bedani barang, law ra'ayna lamun ningali kita qit'ata lahmin ing sak potonge daging. Nemu sekilo sepotong daging bikhilafi ma kalawan bedani barang law ra'ayna lamun ningali kita qit'ata lahmin ing sak potonge daging. Kemudian setelah kita menemukan sepotong daging syakakna moko mamang kita hal anoto hiya utawi qit'ah min mudakatin aula. Hal anoto wa syakakna lan mamang kita hal anoto hiya utawi qit'ata lahmin min mudakatin iku tetap saking hayawan kang den sembelih aula utawa ora. Kalau kita sekarang menemukan daging sekilo sak potong, kemudian kita ragu apa ini daging ini disembelih apa tidak, kan gitu kan, nemu tengah sabe mamang apa ini disembelih apa tidak. Bagaimana kalau itu hal hiya min mudakatin aula lianna asla ada mutatqiyah. Li'annal asla kana satu nikang asal ada mutatqiyah iku ora anane disembelih. Wal li'annal asla kana satu ini asal ada mutatqiyah iku ora den sembelih. Tidak boleh kalau ini. Bikhilafi ma itu berarti apa? Tidak suci. Kalau kita menemukan daging sapotong daging sekilo mama. Kemudian kita ragu, apa ini disembelih apa tidak? Kalau ragu demikian, ini tidak termasuk suci. Karena yang asal apa? Yang asal tidak disembelih. Sapi itu hidup masa sembelih kan? Kan yang asal tidak sembelih kan? Tidak sembelih dengan disembelih mana dulu? Duluan tidak disembelih. Ya berarti yang asal tidak sembelih. Kalau kita menemukan daging, kemudian dia ragu, apa ini disembelih apa tidak daging ini? Kalau ragu demikian maka itu dihukumi najis bihilafi ma law ra'ayna qit'ata lahmin wa syakakna hal hiya min mudakatin aula. Tidak masuk itu, tidak masuk suci. Kenapa tidak dihukumi suci? Li annal aslah adamut tahqiyah. Karena ini asal sapi itu kan tidak disembelih kan? Saya tanya, sapi hidup itu mana dulu disembelih dengan tidak sembelih? Yang asal yang mana? Tidak disembelih. Baru disembelih. Jadi tak beli itu kan keluar tak beli kan. Berarti yang asal sapi itu tidak tak sembelih. Kalau mamang apa ini hayawan yang disembelih atau tidak, maka daging itu hukumnya tidak suci karena yang asal tidak disembelih. Kalau tidak sembelih ya berarti itu diambil di barang tidak sembelih. Maka hukumnya najis. Senyaman dia lecek mang lah. Bukan ada menemukan daging 1 kilo. Anggaplah itu disembelih gitu aja. Jangan mamang. Kalau mamang jadi suci. Jadi najis. Yakin saja wah ini dari sapi yang disembelih ini. Ambil aja gitu kalau tidak ragu sampean. Tapi kalau ragu hukumnya najis karena yang asal tidak disembelih. Kalau tidak sembelih sama dengan mengambil daging dari hayawan yang hidup, hukumnya bagaimana? Najis. Wis. Wa sya'ru 'alal adwil muban najisun. Wa sya'ru utawi sa'ar. Wa sya'ru utawi sa'ar. Wa sya'ru utawi rambut. Alal adwil mubani ing atase anggota al mubani kang den pisah. Wa sya'ru utawi rambut alal adwil mubani. Simak ul muban. Bahwa bainun wa dzaka mubanun. Alal adwi ing atase anggota sifat anggota al muban kang den pisah dan kang ketok. Rambutnya hayawan diambil dari anggotanya sudah dipotong dari hayawan itu. Gimana hukumnya itu? Wa sya'ru 'alal adwil mubani iku najisun iku najis.
dengan catatan idza kana al-adwu najisan tab'an lahu. Idza kana takane ono al-adwu apa anggota najisan iku najis. Tab'an alasannya tab'an karena anut lahu maring adwi. Wa sya'ru tawi rambut hayawan maksudnya. Apa rambutnya bangkai maksudnya. Wa sya'ru tawi rambut alal adwi kang tetep ing atas anggotanya al-mubani kang den pisah iku najisun iku najis. Tapi dengan catatan idza kana al-adu takane ono adu apa anggota najisan iku najis tab'an karena anut lahu maring adu. Kalau adunya tidak najis berarti tidak najis. Wa syarul munfasilu minal adamiyyi. Titik ya, pembahasan lain ini. Wa syaru tawi rambut alal adwil mubani kan tetep ing atase anggota al mubani kang den pisah najisun iku najis. Rambut yang diambil dari anggota yang telah berpisah dari tubuhnya itu hukumnya najis, tapi dengan catatan dengan syarat idza kana al adwu takale ono al adwu tu anggota najisan iku najis. Mun adunya suci berarti suci tab'an karena anut lahu maring adwi wasya'rul munfasilu min adami sawaun infasala minhu fi hali hayati aw ba'da mauti tahirun li qouli ta'ala al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna الذي ينفعنا رب فكنا وفكي لنا وقراباتنا في ديننا ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فكنا وفكي لنا وقراباتنا في ديننا ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا ربنا